Ирон адӕммӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр хистӕрӕн кад кӕнын уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд. Хистӕр цы хӕдзары ис, уый амондджын у. Уымӕн йе гъдау дӕр ӕмӕ йӕ фӕтк дӕр вӕййынц фӕзминаг. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм ахӕм хъуыды баззад, бирӕ чи федта, бирӕ дӕр уый зоны. Нӕ хистӕртӕн сӕ фӕлтӕрддзинад, сӕ куырыхон хъуыдытӕ сты махӕн фӕзминаг, царды рӕствӕндаг амонӕг. Ацы ног проекты архайджытӕ сты нӕ Ирыстоны кадджын хистӕртӕ. Сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ зондахаст абоны фӕлтӕрӕн сты фӕзминаг, царды цыды тыхджын уылӕнты стыр ӕххуыс. Лӕгдзийнадӕ фиццагидӕр цӕмӕй бӕрӕг ӕй, уой зӕгъдзӕн. Фиццагидӕр адӕймаг ӕгъдау гъӕуама зона, ӕгъдауӕн аргъ кӕна, хестӕртӕ, хестӕрти лӕдӕра. Кусти медӕгӕ кӕми ци гъӕуй, уой кӕнун гъӕуй. Адӕймаг цӕруни туххӕй ма косгӕ гъӕуама кӕна, фӕллойнӕ кӕна. Зинӕй, ӕнцонӕй, уобӕл ма сагъӕс кӕнӕ. Кӕнгӕй, сей кӕнӕ, сей кӕнӕ. Зингӕнӕн ӕй ӕвенцон, зингӕнӕн. Сей кӕнӕ. Ма уой фӕсте ба уодзӕй ӕнцон. Ахур дӕр гъӕуй, конечно, спорт дӕр гъӕунцӕ, обязательно гъӕунцӕ. Фал си еске ку рагӕлдзӕй, уӕдта къаппел кӕнуй цард. Ма къаппел цард ба ниййафуй. Еувӕртоми бӕласӕ рахъан ӕй. Ма цӕхгӕрмӕ лӕудтӕй. Ма къахнад не хгӕдта. Май еу лӕг нӕ разиндтӕй мӕйӕ зилдӕнцӕ болотӕмӕ. Ма хирхӕс хастон, ма ралух кодтон, ма ломӕй райеуварс кодтон. Ма райдӕдтон сӕубӕлццон. Лӕгдзинад кӕм бахъӕуы, лӕгдзинад ирон фӕсивӕд фыццаг бынат ӕрцахсдзӕн. Уый нӕм ис. Мӕ никуы нӕ фесӕфдзӕн. Уый тыххӕй ӕз нӕ тӕрсын. Уыцы хӕст куы рацыди, уӕд гыццыл адӕм уӕвгӕйӕ мах цас герой разынди. Ахӕмтӕ иуты разын цыма там цӕй-ма оххицӕй цыппӕлуд, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ нӕ уырны, афтӕ у. Мӕ уый цӕг у. Фыццаг бынат ӕрцахстам геройтӕй. Уый сӕхӕдӕг дӕр. Ӕз ӕй мӕ хиды хъусы фехъуыстон иу хатт, иу 8-10 азы размӕ. Иу йӕ профессор выступать кодта. Ма как раз ирӕтты кой дӕр скодта. Мӕ урсаво олгӕйӕ йӕхӕдӕг загъта. Мадам, хъуыддаг уже уымӕ бацыди, нӕ? Мӕ уже сӕфтыстӕм, сӕфтмӕ уже бахӕццӕ стӕм, мӕнӕ хӕсты заман. Мӕ вот Сталин ахӕм уынаффӕ рахаста, ӕмӕ афтӕ, дам, хъуыддаг куы ацӕуа, уӕд, дам, ирон адӕм фесӕфдзысты. Ныр дӕр бирӕ не сты. Ну, уынаффӕ рахаста. Уый 44 азы. Ирон лӕппуты фронтмӕ мал рвитут. Мӕ сӕ нал рвыстой. Мӕ фыд чи у, уый фӕндырӕй цагъта, мӕнӕ хъинчын фӕндыр чи у, уымӕй. Мӕ кадджытӕ-иу кодта ӕмӕ-иу зымӕг нӕ хӕдзармӕ рымбырд сты, хохы мидӕг мит ныууарыди, дӕ фосмӕ базил ӕмӕ сбады мӕ. Ӕмӕ хой кадджытӕ кодта, ӕмӕ хосы кадджытӕм хъуыстон. Ер мӕнӕ Тотиты Акимыл мӕгуыр лӕг уыди мӕ рацӕйцыди, ӕмӕ йӕ цъыфджын ӕрцахстой абырджытӕ. Йӕ лӕгдзинад равдыста. Цалдӕр дзы амардта, йӕхи дӕр ын фӕсте нӕууӕнкӕй бахстой. Уый зарӕджы аккаг. Стӕй ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ уыди. Ирыстон лӕгдзинад, лӕгдзинад хёмӕ ивдыстой сӕ ӕхсары, сӕ хъару. Зарӕг аккаг лӕг у ӕмӕ зарӕгыл хъӕуы. Мӕ йӕ ном мыггагмӕ дӕр баззайдзӕни. Адӕмы хсӕн. Мӕнӕ, дам, нӕ кувӕндӕттӕ саразӕм. Алы мыггагӕн дӕр ис цыдӕр кувӕндон. Ер махмӕ ис, уӕлӕ федтай Аларди кувӕндон, махмӕ уымӕй кадджындӕр зӕд нӕй. Ӕмӕ алчидӕр уже цыппар мыггагӕй стӕм, уым зылы цыппар ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр цардаг хуин, цардаг хуин мыггагӕн хӕдзар чи у. Ӕмӕ алчидӕр дзы аразы цардаг, мӕнӕ мӕнӕ хуыздӕр уа дзӕбӕхӕй куы сӕм бадзурай, мӕнӕ уырдӕм йод хъӕудзӕнис, уӕд ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ уӕлӕ горӕты цӕрынц, алы цӕрынц ӕрӕмбырд ӕмӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ сӕ куыст кӕнынц. Йом мах аразӕм ног цардах. Мӕнӕ хуыцаубоны сабат уым уыдысты. Ӕмӕ уыцы кӕсӕртӕ дӕлӕ комӕй схастой ӕртӕ тоны цемент ӕмӕ авд тоны песок се ккой фӕхастой. Вот уый лӕгдзинад нӕу. Уӕлӕ Гассиев йӕ куы хӕцыдис боксӕй, мӕ фыст мӕнӕ ам ирон, ирон. Уый йӕхӕдӕг цас аргъ у, уӕлӕ кӕмдӕр йӕ роныл фыст ирон. Ӕмӕ йын куыд ӕмдзӕгъд кодтой, нӕхи ирӕттӕ дзы цас уыди, нӕ тырысатӕ уым куы сдардтой, уӕд ма уым ӕхсызгондӕр исты уа, стод куы райдыдтой дзурын, хай у ирыстойнаг лӕппу, хай схъомыл ис, уым райгуырдис. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг цас аргъ, уый ӕнӕхъӕн Ирыстоны миры мидӕг мировой равдыстой. Уый лӕгдзинад нӕу. Нӕхи хъӕуы Годистӕй Зилинхан, зӕгъгӕ, мӕнӕ мединституты бирӕ рӕстӕджыты ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста, бирӕ фӕсивӕд сахуыр кодта, царды мидӕг рауагъта. Уый лӕгдзинад. Вот, исты чи равдыста лӕгдзинӕдтӕ, ахӕмтӕ. Лӕгдзинад равдисын хъӕуы ӕгъдауы мидӕг дӕр, царды, царды ӕгъдауы, куысты дӕр равдисын ӕмбӕлы лӕгдзинад. Ирон адӕймаг куы цӕра ӕмӕ йын цыфӕндыйӕ зын фадӕттӕ куы уа, уӕддӕр сын фӕразын хъӕуы ӕмӕ дзы архайын хъӕуы исты. Горӕти берӕ дзурд цӕуй, берӕ дзубанди цӕуй, цӕмӕй рӕсугъд уа, цӕмӕй кӕдзос уа, цӕмӕй атӕ уа, уа. Ма ӕз еуми ӕз дӕр фиццӕгтӕй мӕхе нимайун, мӕхецӕн искодтон пълан. Ма нӕудӕс ӕма ӕхсӕрдӕс ӕма цуппаринсӕй бӕласи ӕстдӕс рауӕнеми ниссагътон. Я нур ирӕзунцӕ, я их знаю. Ӕстдӕс рауӕнеми. Райдайӕ уӕлӕ стадиони, Комсомольскӕй ма уӕртӕ паркӕй дӕлӕ Михайловской шоссе, уӕртӕ республиканской больницы Чапай и так далее, и так далее. Хеуами ма бӕлӕстӕ ма сагъд. Мӕнӕ ӕхуӕдӕгка мӕ цӕнгтӕ дууӕ дӕр цӕфӕнцӕ. Вот. Иннемӕй Амбрози. Еу бонӕ иннӕ къуӕри райстон цӕвӕг ма ӕй еу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ никкарстон. Хъӕбӕр зин ӕй, фӕсонтӕ не позволят кӕнун. Фал ӕй никкарстон ма нур уоми амбрози нӕ бай. Алке аразы Машинхонти Джугойти Заури мадӕ ӕма мӕн карӕни почти. Ма алли сӕумӕ дӕр рацӕуй, ма чъилинӕй сӕрфуй гъӕун. Ма ӕз ба уотӕ фӕццӕун. Хенр дӕу хузӕн ка Егорити, етӕ хӕтӕг кӕниуонцӕ, уӕд нӕ горӕт цӕун чырентӕ нӕ кӕнидӕ фуррӕсугъд. Ирыстонӕн аргъ нӕй, нӕ Ирыстонӕн. Мӕнӕ нӕхи Ирыстонӕн. Нӕ зоны, куыд лӕгӕн йӕ хӕдзар у, афтӕ у Ирыстон. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ архайа, цӕмӕй йӕ алыварс уа рӕсугъд. Ер мӕнӕн мӕ хӕдзар, мӕ подъезд мӕхӕдӕг ссагътон иунӕгӕй. Нӕуидӕр дзы адӕм ничи уыди, чи уыди, уыдон та рынчынтӕ уыдысты. Рацӕуын мӕ фӕзӕгъын, мӕхӕдӕг кӕронмӕ дӕр сӕрфтон, ер уже кӕронмӕ нал сӕрфын. Мӕ зӕгъын, алчидӕр кӕсӕд йӕхимӕ, алхатт дӕр рацӕуын мӕ сын фӕзӕгъын. Ӕфснайут, сыгъдӕг куыд афтӕ. Алы райсом дӕр ӕрацӕуӕн Терчмӕ раздӕр бацӕуын Динамомӕ. Уым тренажертыл заниматься кӕнын ссыд уырдыгӕй рацӕуын Терчы былты ӕмӕ уым дӕр райбай кӕнын. Ӕмӕ та нӕхимӕ бахизӕн, сахат мӕ ӕрдӕг кӕнӕ та дыууӕ сахат вӕйнӕттейы. Ӕз мӕ куысты бацӕуын, мӕ куысты райдайын раздӕр мӕхимӕ ӕркӕсын, цы хъӕуы кӕнын, хӕдзары мидӕг дӕр, нӕуи дӕр. Ӕз сбадын, спокойно ӕрбадын мӕ, йод мӕ ме ндахы куыстытӕ кӕнын. Мӕ хӕмӕй мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, мӕ ма искӕй зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕнын. Ничи мын зӕгъдзӕн афтӕ, мӕнӕ мын хиуӕттӕй, мӕнӕ мын рауӕй кодта, мӕнӕ мын балӕвар кодта, зӕгъдзысты. Мӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы. Нырма кӕд мыл уыйбӕрц азтӕ цӕуы, нӕ, уӕддӕр нӕ сӕ уадзын бирӕ, мӕхӕдӕг хъуамӕ кусон. Мӕхӕдӕг хъуамӕ скӕнон мӕ хъуыддаг, ӕмӕ мӕ куы нӕ сӕ кӕнон, уӕд уыдзӕ сахуыр уыдзынӕн, мӕ ницыуал кӕндзынӕн. Йе дӕр бирӕ дарддӕр мӕ хъуыддӕгтӕ кӕндзынӕн. Ӕз мӕхи не руадздзынӕн. Цалынмӕ мӕ къахыл цӕуон, уӕдмӕ уыцы ӕндахы куыст кӕндзынӕн. Фыййауы куыст базыдтон, фӕлӕ фыййауы куыст у тынг уӕззау. Ӕхсӕв хуыссӕны нӕ хуыссыс. Бонызӕрмӕ фос хъахъхъӕныс, ӕмӕ дзы чидӕр хӕргӕ кӕны, ӕз та тухӕн кӕнын. Фыййау, фыййауӕн, дам, йӕ куыст нӕу зын, йӕ къӕбӕр ӕнӕвгъау, йӕ куыст нӕу зын. Куыннӕ уызын, уӕдӕ ма дзы куы хурӕй къӕвдайы дуармӕ лӕуу. Кусын уарзтон ӕз. Кусын уарзтон. Хӕсты рӕстӕджы бирӕ ӕдде нал уыдис нӕлгоймӕгтӕ Мезмекӕ-иу искӕдӕм эдмӕ хъӕдмӕ сугмӕ арвитын хъӕуы, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ загътой, Ефимы мын арвит хъӕдмӕ. Ӕмӕ мӕ мадӕфсымӕр та бригадирӕй куыста ӕмӕ ой, Ефимы арвит ӕмӕ та мӕ бричкӕтӕ пырхӕй ӕрласа. Ӕз турбазӕй бакуыстон иу азы. Ну, цӕй ныууагътон, сымах нӕ хъӕуы, фӕлӕ мын хердӕр исчи куы сӕмбӕлы, уӕд афтӕ фӕзӕгъы, эх, иу дӕ хуызӕн лӕг ма нӕм куы рбацӕуид, зӕгъгӕ. Хъуамӕ адӕймаг йӕ алыфарс цы адӕм и, уыдоны уарза. Ацы зӕххыл ӕнусон ницы ис, фӕлӕ иу фӕлтӕр иннӕ фӕлтӕрмӕ цы фарн ӕмӕ цы хорздзинад дӕтты, ӕнусон сты ӕрмӕстдӕр уыдон. Хистӕр кадджын кӕм у, кӕстӕр ӕгъдаудӕттӕг, уым ирон фарнӕн фесӕфӕн нӕй.